Halo kawan, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di Ore Channel, masih bersama saya Bang Ore, pemancing amatir guys. Oke, untuk kesempatan pagi kali ini kita lanjutin spot yang kemarin guys, yang saya dapat ikan gabus itu. Oke, kita langsung rakit pancing aja. Dan oh iya, untuk umpan saya memakai umpan cacing guys, ini teknik dasaran. Oke, kita langsung aja buka pancingnya kayak diuncal nih. Kali ini ditemenin sama Mas Topik. Nah, itu lagi siap-siap dia guys. Halo guys. Oke, dia udah ngelempar duluan. Oke, kita langsung rakit aja pancingnya. Saya untuk kali ini memakai 2 joran sekaligus biar nanti nunggunya nggak lama-lama kalau ada. Oke guys, kita langsung aja. Pancing udah saya rakit, tinggal ngasih cacing terus dilempar. Oke, kita langsung ke spot aja. Oke kawan, kita langsung aja di sana. Ini guys. Oke guys, aku juga kelinting. Nah, itu semua. Oke guys, kita tunggu aja ya. Aku udah pakai kelinting dan kita tunggu aja. Posisi sementara urung enek sing nyendal. Kita tunggu aja, ini menguji kesabaran guys. Gantian timbel Bebek. Oke ya, kita lanjut, kita tunggu aja sampai berbunyi rik. Oke kawan, kita pindah spot. Di sana tadi nggak dapet sama sekali, nggak ada narik. Kita mencoba di sebelah sini. Ini tempat yang kemarin, semoga tidak boncos. Oke, kita tunggu aja, semoga ada rezeki di kesempatan sore kali ini. Strike bos. Strike bos saudara. Mas Udah. Mantap guys. Kamu ayo ngono ora roh. Hah? Ket mang jane paling. Gede banget wit, sumpah. Waduh. Alon wit. Mantap bos. Halo. Gabusan. Iya. Alon. Syarat. Rene wit. Syarat mikir rene wit. Lepas. Ini loh harusnya itu. Ikan lu info. Hah? Direwangi adus. Ayo. Direwangi adus. Loh, guys. Mancing gokil bos, dapat. Oh, mantap loh. Yo.
Wis video ta, Wek? Wes. Wis detik aneh. Heh. Mentur detik aneh. Wih, 41. Kaget. Lara. Loh, lah. Lara adus. Wes dicoba sik. Anu pancing ngene jero. Oh, pedot. Iya. Asa, pancingnya cepat toh. Cepat. Oh, jero. Cewek, bukan. Badan kelar kasar jeger. Iki iya lho, Cah. Gue bucuke lho. Oh, iki Bola kejanet iki kok. Cah, iki piye lho, Cok? Oh, bajul. Lu kan apa tangan sampean? Cangkem nih. Wes pateni ya iki. Ya. Anu tengah, Fik. Ya guys, ini suasana udah agak mulai petang, gelap. Karena sudah hampir jam 5 lebih ya ini. Nah, ini kedatangan tamu lagi, pemain lama. Hai, nganggo kupluk abang. Seru. Oke, dan satu lagi ini ada pemain juga ini. Iki pawangnya kene, guys. Mas Putra iki. Oke, kita lanjut lagi ya. Sampai teles bos Agus, rupa aku ndak kenai. Udah kita lanjut lagi kawan. Guys, tak tunggu ngasih bengi iki nang kali. Tapi itu belum ada yang strike lagi. Oke, mungkin sebentar lagi kita mau pulang. Dan oke guys, cukup sekian dulu pemancingan kita kali ini. Sampai basah kuyup guys. Karena ini waktu udah malam, kita mau pulang guys. Sampai basah kayak gini. Ya udah, cukup sekian dulu pemancingan kita kali ini. Dan jangan lupa like, comment, dan subscribe. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.